Wagi d Radio Monte Carlo isawalen Leqbayel di mkul amkan. Mreḥba yis-wen. Wid iḥessisen i nnuba-agi kul lḥad di ccher-agi, ad tmektim nmeyyez iles lmumen. Anɛam, kul lḥad ɣer tura teslam diɣen taɣuct n llufan, amezwaru n leɛyaḍ i iɛeggeḍ mi d-ilul, imiren ṣṣut-is isawalen i yemma-s mi yelluẓ. Nmekta-d akken deffir kra iseggasen mi d-yeḥfeḍ tameslayt, ad ibdu aqcic amecṭuḥ a s-ihder i wiyeḍ. Nessemtit leḥwayeǧ-agi merra ɣer lmumen tidet iqablen tudert tajdiṭ sɣur Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa. Ur yessin ara amezwaru a s-ihder i baba-s ilan deg igenwen, issen kan ad yenṭeq a baba, am llufan amecṭuḥ. Imiren, akken ara imɣur di laman, lmumen-nni ad ibdu ad as-ihder i baba-s ilan deg igenwen, ad as-issuter ayen i yeḥwaǧ kul ass. Neḥfeḍ taẓallit i yesseḥfeḍ Sidna Ɛisa i wid i t-itebɛen. Ad nernu ad t-nɛawed uqbel ara tfak nnuba-agi, iwakken ad tessenfɛem ula d kunwi, ma ur tessinem ara mazal ad tẓallem s yisem n Sidna Ɛisa. Dɣa nmekta-d ddurt iɛeddan aqcic-nni n lǧar-iw iqablen lxir sɣur baba-s i t-iḥemmlen, ibda imiren ad t-icekker, ad yi-d-yeḥku acḥal i yelha baba-s. Akken i lmumen ijerrben lbaraka sɣur baba-s ilan deg igenwen, ma yesɛa laman iṣeḥḥan, ad ibdu imiren ad ixebber i wid i s-d-izzin lfaḍilat n Lmasiḥ i t-isawalen si ṭṭlam ɣer tafat-is ifazen. Kečč iqeblen tudert n dayem s yisem n Sidna Ɛisa, tebdiḍ ad tcehdeḍ i wid i k-d-izzin neɣ mazal? Acu i sen-teqqareḍ? Medden ur bɣan ara kan ad sellen imeslayen ara ten-tɣareḍ seg wawal Ṛebbi, ulama ayagi yelha. Bɣan ad slen acu d-yuɣal fell-ak Sidna Ɛisa. Ḥku-yasen ayen tjerrbeḍ seg ufus-is segmi tuɣaleḍ d amasiḥi. D tidet awal Ṛebbi yesɛa tazmert, lameɛna Ssid-ik ittkel fell-ak ad testenfɛeḍ iles-ik, kečč ilan d inigi-ines, mačči kan ad tesseḥfḍeḍ lmumen lumur-is, lameɛna ad teḥkuḍ ayen tjerrbeḍ kečč deg tikli-inek ɣef umeslak-ik iddren. Ḥessiset tura, ad awen-ɣreɣ seg Inǧil ɣef yiwen ixeddmen akkenni. Akken iɛedda Sidna Ɛisa, iẓra yiwen bunadem d aderɣal seg wasmi d-ilul. Ṭṭulba steqsan-t, nnan-as: "A Sidi, anwa idenben, ɛni d argaz-agi neɣ d lwaldin-is armi d-ilul d aderɣal?" Ɛisa iǧaweb mačči imi idenb netta neɣ lwaldin-is, lameɛna iwakken lecɣal n Ṛebbi ad ttubeggnen deg-s. Issefk-aɣ ad nexdem lecɣal n win i d-iceggɛen skud ila wass. Iteddu-d yiḍ, deg ur izmir ḥedd ad ixdem. Skud lliɣ di ddunit, yenna-d Sidna Ɛisa, nekk d tafat n ddunit. Mi yenna ayagi, issusef lqaɛa. S tasusaf-is, isselxes talaɣt, idhen allen n uderɣal s talaɣt-nni. Yenna-yas: "Ruḥ, sired deg usariǧ n Silwam", lmeɛna-s amciɛa. Iruḥ ihi, issared, yuɣal-d ittwali. Dɣa lǧiran d igad i t-iẓran zik ismetra, nnan: "Wagi ɛni mačči d winna ismetran?" Kra qqaren d winna, wiyeḍ ittemcabi ɣur-s. Netta yeqqar: "D nekk s iman-iw." Acu i yessen uderɣal-nni ɣef Sidna Ɛisa? Mačči aṭas. Ur t-yeẓri acu d ṣṣifa-s. Ur d-imlil ara yid-s armi d ass-nni. Lxatima yesɛa tteḥqiq ɣef yiwet lḥaǧa, imi tt-iǧerreb. Yenna-yasen i wid i s-d-izzin: "Ssneɣ yiwet lḥaǧa. Zik lliɣ d aderɣal, tura ttwaliɣ", yerna issen d Sidna Ɛisa ileldin wallen-is ulama ur t-iẓri wara. Amek i yessen wayagi? Alaxaṭer ijerreb afus-is fell-as. Deg wasmi i ilul, ur iẓri ddunit i s-d-izzin, lameɛna deg yiwet teswiɛt iseḥla-t Sidna Ɛisa, iwala kulci. Ɣef wayagi i sen-yeḥka ayen iḍran i wid i s-d-izzin, mačči ala yiwet tikkelt, lameɛna iɛawed-d cchada-ines sebɛa iberdan. Ila d inigi ɣef wayen iḍran, yenṭeq-d f tidet. Ulama at ddin ssufɣen-d si lǧameɛ mi slan i cchada-ines. Kunwi yesɛan ɣur-wen Inǧil n Yeḥya, ɣret taḥkayt n wayen iḍran i uderɣal-nni di tasuret 6. Lḥekkum d wat ddin ur ferḥen ara mi d-yeḥla uderɣal-nni. Acuɣef? Ɛlaxaṭer ttaggaden tazmert n Sidna Ɛisa. S lewhama, lǧiran n uderɣal-nni wwin-t ɣer lecyax d wat ddin ur numin ara s Sidna Ɛisa, d tazmert i s-ifka Ṛebbi. Nutni deg lǧiha-nsen steqsan-t ɣef aṭas leḥwayeǧ. Ma d netta iǧaweb s nniya, yenna-yasen: "Ssneɣ yiwet lḥaǧa, zik lliɣ d aderɣal, tura ttwaliɣ." Lǧiran-is wwin-t imiren ɣer lḥekkum. Nutni ur uminen ara argaz-nni d aderɣal, uɣalen tellin wallen-is. Armi d-ssasen lwaldin-is, steqsan-ten, nnan-asen: "Ɛni d wagi ay d mmi-twen teqqarem ilul-d d aderɣal? Amek ihi yettwali tura?" Lwaldin-is ǧawben, nnan-as: "D wagi ay d mmi-tneɣ, nessen, lameɛna ur nessin ara amek yettwali tura, neɣ anwa yeldin allen-is, ur nessin ara. Iwweḍ deg leɛmer ad ihder f iman-is, seqsi-t netta." Luɛan abrid wis sin n bunadem-nni ilan d aderɣal, nnan-as: "Ḥmed Ṛebbi, nessen Sidna Ɛisa-agi d amednub." Acu d-iǧaweb win ilan zik d aderɣal? Anɛam, yenna-d tikkelt nniḍen: "Ssneɣ yiwet lḥaǧa, zik lliɣ d aderɣal, tura ttwaliɣ." Uɣalen zeɛfen fell-as, zeɛfen akk ɣef ccahada n urgaz-nni, armi ssufɣen si talmast-nsen. Ma telliḍ d inigi n tidet n Sidna Ɛisa, kečč neɣ kemmin ilan d lmumen-ines dinna deg tmurt n Leqbayel, issen ad k-irafeq Ṛuḥ Lqudus ɣer wid iḥwaǧen ccahada-inek, wid yettraǧun yiwen ara ten-ifeǧǧeǧen deg wayen yeɛnan ubrid n luqam, akken teslam ddurt iɛeddan. Lameɛna yemken deg wayagi ad tǧerrbeḍ leɛtab d uqehher. Yemken d baba-k ara k-issufɣen deg uxxam. At taddart ur ttemlaɛin ara yid-k. Yemken ur tettafeḍ ara lxedma gar wid-ik. Ad iwɛer lḥal fell-ak. Acuɣef? Yak ulac ccer di cchada i icehhed uderɣal-nni ɣef lxir d tazmert n Sidna Ɛisa-nni i iǧerreb. Yenna-yasen kan: "Ssneɣ yiwet lḥaǧa, zik lliɣ d aderɣal, tura ttwaliɣ." Ulac ccer deg imeslayen-agi, yak? Ulac. D tidet ay aytmaten d yessetma, lameɛna tikwal at ddunit, ula d at ddin, d ṭṭlam ay ḥemmlen wala tafat Ṛebbi, ɛlaxaṭer ccɣel-nsen diri-ten. Sidna Ɛisa yella d tafat i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ddunit, ad isseḍher ccɣel n ṭṭlam, ilan d ccɣel n Cciṭan. Sidna Ɛisa yusa-d ad yeldi allen n lfahma n wid i yesderɣel Cciṭan. Iban imiren ad d-ikker umenɣi gar Cciṭan d lerwaḥ imcumen, lakked lmumen i d-issufeɣ Sidna Ɛisa si ṭṭlam ɣer tafat Ṛebbi. Ma yella win ittḥessisen tura, iɛetben f udem n Sidna Ɛisa, iqqar-ak-d Sidi-k Lmasiḥ: "Ad tesɛuḍ ḍḍiq deg ddunit, lameɛna ẓewwer. Nekkini ɣelbeɣ ddunit. Ur k-ttanfeɣ ara maḍi, ur k-ttaǧǧaɣ ara maḍi, ihi s ẓẓur ara d-tiniḍ: Sidi d amaɛun-iw, ur ttagadeɣ acemma. Acu ara yexdem bunadem?" Ma ttkellixen irkul fell-i, bla lxuf ara leḥḥu, amsellek illa yid-i, dayem yid-s ad tezhu. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaraɛ-iyi, nekk ttkellxeɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqaraɛ-iyi, nekk ttkellxeɣ fell-as. Deg ddunit-agi, aytmaten d yessetma, llan sin leṣnaf medden. Llan wid itebɛen ddin, iḥemmlen amǧeddel, igad-agi, akken teslam si teḥkayt i awen-ɣriɣ seg wawal Ṛebbi, ur ḥemmlen ara wid ara ten-isfehmen tidet d tafat Ṛebbi. Deg lǧiha nniḍen, llan wid iqeblen s nniya n wul lbaraka i d-iwwi Sidna Ɛisa ɣer ddunit. Acu ay d lbaraka-agi teqqarem? Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ad aɣ-yessefhem lxilaf ilan gar lɛawayed n ddin lakked ubrid ajdid i d-ihegga fell-aɣ Ṛebbi deg Sidna Ɛisa. Mi sla Sidna Ɛisa ssufɣen si talmast-nsen win ilan zik d aderɣal, iqleb-it. Mi t-yufa, yenna-yas: "Ɛni tumneḍ s Mmi-s Ṛebbi?" Iǧaweb, yenna-yas: "Anwa yella, a Sidi, iwakken ara amneɣ yis?" Ɛisa yenna-yas: "Teẓriḍ, win i k-iheddren d netta." Yenna-d: "Umneɣ a Sidi." Iseǧǧed zdat-s. Armi tɛeqleḍ ay gma belli ulac ṣṣeḥ d tazmert deg ddin n bunadem, ara yezmer Sidna Ɛisa ad k-isseḍher iman-is. Llan wid i aɣ-iketben iqqaren ur ufin ara ṣṣeḥ deg ddin n tmurt. Ɛni ur qqaren ara Leqbayel, win iḥuǧǧen ur ttɣim ara deg uxxam yid-s? Ma tɛeqleḍ ayagi d ṣṣeḥ, Sidna Ɛisa yezmer ad k-issefhem belli d netta ay d abrid, d tidet, d netta ay d abrid ittawin ɣer Ṛebbi. Sidna Ɛisa, ilan d abrid d tidet, ila diɣen d ameksa lɛali yefkan tudert-is f wul-ines. Yusa-d ad ijmeɛ ul i yefda deg taqeḍɛit n baba-s, yenna-d: "Sɛiɣ ul nniḍen ur nelli ara si lḥuc, yessefk ad ten-id-awiɣ diɣen iwakken ara tili ala yiwet tqeḍɛit d yiwen umeksa." Ur yebɛid ara wass mi ara ttukemmlen imeslayen-agi, ad tili ala yiwet tqeḍɛit d yiwen umeksa, Sidna Ɛisa. Aṭas i ttujemɛen kul ass ɣer tqeḍɛit-ines s cchada n wid illan d inigan-ines. Mi ara d-yas Sidna Ɛisa ad yawi wid i yefda ɣer uxxam n baba-s, ɛni ad tedduḍ kečč, kemmini? Telliḍ si tqeḍɛit-ines neɣ mazal? Ur ifut ara lḥal ad tbeddleḍ tarbaɛt, ad tbeddleḍ si terbaɛt n wid i t-inekkren ɣer tqeḍɛit n wid icehden fell-as deg ddunit-agi n ṭṭlam d ddnub. Ma tebɣam ad testenfɛem ilsawen-nwen, ad txebrem lfaḍilat n Sidna Ɛisa i ken-isawalen si ṭṭlam i ken-d-izzin ɣer tafat n Ṛebbi, ɛawdet tura taẓallit-nni i yesseḥfeḍ i wid-is zik, akken ara tt-id-tɣer weltma-tneɣ. A Baba-tneɣ illan deg igenwan, isem-ik ad ittwaqeddes, ddula-k ad d-tas, lebɣi-inek ad ittwaxdem, am di lqaɛ am deg igenni. Efk-aɣ-d ass-agi aɣrum-nneɣ mkul ass, ɛfu-yaɣ aɛṣu-nneɣ am akken nsemmeḥ i wid i ɣ-iɛuṣan. Ur ɣ-ttawi ara ɣef ujerreb, lameɛna sellek-aɣ deg ccer, imi inek dayem ddula, tazmert d lɛaḍima. Amin. Sidna Ɛisa yeǧǧa-yaɣ lmital. D netta ay d inigi ameqqran i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ddunit, d netta ay d ameksa lɛali i d-yusan ad irafeq taqeḍɛit n lmumnin-ines ɣer uxxam n baba-s. Isawal-aɣ-d, nekni s lmumnin-ines, ad netbeɛ lmital-is. Llan kra yid-wen ur nqebbel ara mazal tektabt-nni yettusemman Ameksa Lɛali, neɣ tayeḍ yettusemman Aḥfeḍ Aseggi, Le Bon Berger, lawk Apprends s tefransist. Ketbet ihi i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, ad tessutrem snat tektabin-nni s taɛrabt neɣ s tefransist. Ketbet i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ncallah tbeddlem ssaɛa ass-agi, alaxaṭer sya ɣer zdat, nnuba-agi n lḥedd ad tili ɣef 8:30 deg tmurt, ɣef 9:30 deg yiḍ deg Fransa, armi tfuk ccetwa. Sya ɣer zdat, ḥessiset ɣef 8:30 deg tmurt, ɣef 9:30 deg Fransa, kul lḥedd deg yiḍ. Dayen ihi, armi d lḥedd i d-iteddun, mi ara nebdu ufessel ajdid. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Azul fell-awen. Aql-aɣ zdat n Sidna Ɛisa, illan fell-aɣ d ameksa, d ameksa yefkan iman-is, ad aɣ-d-imneɛ si leblis. Ul-is ur ittbeddil ara, am zik-nni am tura, yerṣan wallen-is deg-neɣ, dayem ittɛawaz fell-aɣ. Iǧehhed umeksa-nneɣ, ur yezmir ḥedd ad t-ineɣ. Yasmi yeẓdem fell-as wezrem, yas-it udem ɣer wudem. Yemneɛ-aɣ-d akk s lhiba, yewwi fell-as leɛquba. Lmaḥi ibba-s imeqqret, acḥal ɛziz. Ḥaca s tudert n Sidna Ɛisa i d-ifka s lmaḥibba, irkul ddnubat ttwaɛfan, ulawen-nneɣ ṣfan. Netta kan i d amsellek, yebɣa ad ibarek, yettak lɛafiya d sser, kul ass ar ɣur-s nedder, kul ass ar ɣur-s nedder.